Nyob zoo kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no peb tuaj nkuam khw tshuaj pheej, hnub no peb lub khw tshuaj pheej, lub khw loj mas nws nyob rau pem ni lawm, ntuj tso zis puag tim ni ua ntej li tsom xwb. Coj peb mus xyuas saib khw tshuaj pheej zoo li cas os. Ces nws yog lub tshav tso tsheb, nws yog tus poj niam, thov nws tuaj khw yog tuaj kho nws yuav, nws yuav. Tus me ntxhais ntawd cov tshuaj pheej plhu ntawd lawm. Cov no yog vas ntoo, cov no yog cov vas ntoo. Tom paj lawm, nws yog tom paj lawm, yog feeb na, yog feeb, cov poj niam cov tsoom tiab muaj nyuam khaub ncaws zoo nkauj ntag. Xub xib, ncua xub xib ne, poj niam cov khaub tiab, ib co khaub tiab tsoom ntaub tshiab. Cov txiv zaub nws yog mus noj tsiab ua tuj lom tej, ncua. Hnub no nws yuav tas npeej ces me nyuam noj npeej noj xub xib ne, txi txi ces noj tas ces mam rov qab mus ncig khw dua. Rov qab, rov qab mas, rov qab. Cov khaub ncaws me tub me zoo nraug ne, nraug zoo nkauj tshaj. Khaub ncaws Hmoob os. Qhov no yog khaub ruab. Qhov no los yog cov khoom si ntau xyoob. Cov no mas mus txog no mas yog mus tsuag tsuag xwb os. Tsis mus tsuag tsuag mas cov me nyuam yuav txog, cov no zoo nkauj tshaj. Txiv neej cov khaub ncaws kov ris pom nyob ne tas txiv neej. Yuav, tej no me nyuam kob tej no, poj niam tsis yuav quaj quaj tas kawg. Coj me nyuam tuaj noj feeb hov khw. Ob tus ne thiab peb los ntsib los kiag ne, los 20,000 pem, ib tais feeb 20,000 pem tuaj pem tshuaj pheej os. Yuav tau dab tsi khoom xwb. Muaj qos ntsws. Mus lauj, peb mus tsev os.